TV. Okay. Tu caan ah Pathian lamhruai ruangah Pathian min thangṭhat ko seh. Tu hi a hmaisa bik zan crusade kan hmanmi zan si i Pathian khal in hitawk ah live tla in seh hmang thei dingin caan pek car ruangah Pathian hnenah lungawi thu ka sim duh si. Hitawk ah hmaisa ah Baibal bungca pakhat rung siar ta ding. Cucu Saam 150, siarnak pakhat pahnihnak si ding. Bawipa thangṭhat uh, a biakinn sungah Pathian cu thangṭhat uh. Vancung ah a cahnak cu thangṭhat uh. Thilmak zetzet a tuah ruangah thangṭhat uh. Ziang hmuahhmuah ih hnakin a tum lian bik ruangah thangṭhat uh. Ziangruangah a si tawk khalah Pathian thangṭhat uh ti len ziang hmuahhmuah hnakin a tum lian bik ruangah kha kan thangṭhat ding si. Curuangah tu caan ah live ih rak khawmtu pawl kha kan zate kan umnak ihsin kan ding khawm ding ih Pathian, a cungnungmi Pathian kha thangṭhat sunlawinak kan nei ding, na ṭongkam suak in timi si ding. Himi thangṭhatnak kan nei hlanah keimah in apnak ah thlacamnak ka rak nei ta ding. A nung a cak lianmi kan Bawipa, lungawi thu lo sim si. Tuzan hi minung lam cun dam le cak tein kan tuah thei lo. Sihmanhsehla nang cun caan ṭha in san ih hitawk ah nangmah lo sunlawi thei dingin caan in pek ruangah lungawi thu lo sim si. Tuzan lo sunlawinak ding, lo thangṭhatnak ding seh, na tu le hla pawl, lai khal in seh, thu kan rel ding pawl khal seh, a zatein Bawipa nangmah Thiang Thlarau in thawkkhum awla thlawn suah ding ka lo ding in si. A theitu hna pawl hmuahhmuah cu Jesuh Khrih min in thluasuahnak ka pe si. Cuti an theihmi thu seh, la seh, a nunnak a cawk tho awla Thiang Thlarau in nangmah telpi ding ka lo ding in si. Kan caan kan thawknak ding lungawi thu lo sim in lo hlan in, rundamtu Jesuh min in thla cam si, Pa Pathian. Amen. Bawipa, na ṭongkam suak hi ka nunzia lam tluan in hruai, ka ke hrangah meifar a si. Thinlung, thlarau le taksa, hlimnak, nunnak le damnak, a sunglawi a sui na thu cu. Bawipa, na thu thlun dingin in hruai aw, na thu sungah lungawinak ka ser ṭheu. Zianghman lo thil hawl loin na thu hawl sawn ning. Bawipa, na ṭongkam suak hi sui ngun hlawn thil hmuah hnakin kei ka hrangah a ṭha a si. Bawipa, na thu cu a nung ih thil ti theinak in a khat, kap hnih namnak in a hriam sawn si. Ruh le thli tiangin a phel thei, nunnak thlarau tiang a fan thei, thinlung khuaruahnak khal a thei. Bawipa, na thu thlun dingin in hruai aw, na thu sungah lungawinak ka ser ṭheu. Amen. Zianghman lo thil hawl loin na thu hawl sawn ning. Bawipa, na ṭongkam kei ka hrangah a ṭha a si. Pathian thu cu a famkim, nunnak thartertu a si, rintlak a si, fimnak petu. Bawipa ih dan cu a dik ih, thluntu hrangah lungawinak, thinlung mitvangtertu a si. Bawipa, na thu thlun dingin in hruai aw, na thu sungah lungawinak ka ser ṭheu. Zianghman lo thil hawl loin na thu hawl sawn ning. Bawipa, na ṭongkam suak hi sui ngun hlawn thil hmuah hnakin kei ka hrangah a ṭha a si. 2022 LCF Crusade hmaisabik zan tla hiti vekin caan ṭha sunglawi zet hmang thei dingah kan nunlam in hruaitu kan biak kan Pa Pathian a si. A hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Tuzan caan ah hi hmun ih ra suakkhawmtu zate siseh, online hmun nai hmun hla ihsin live thawn a rak thlir rak zohtu nan zatein Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai a si. Pathian in daihnak, remnak, lungawinak, damnak, cahnak, a thluasuah famkim bulpak innsang nan zate hnenah a thar in lo burh fingfing hram seh. Amen. A hmasa ah Ca Thianghlim run siarnak ka run nei ding ih, cutiin, thuthan tete le thil dang tete run cem phah in caan run hmannak ka nei ding ih, thlacamnak thawn tiin tuzan ah hmaisabik ah keimah in caan kha ka run thok ding a si. Tuzan caan ah Pathian thu thianghlim run siar dingah ka thinlung ih rong lang zetmi cu Thufim bung 16 cang 1nak te hi a si. Thufim bung 16 cang 1. Minung in khua cu kan khang ko ding, asinain a cemnak ih thuneitu cu Pathian a si. Minung in khua cu kan khang ko ding, asinain a cemnak ih thuneitu cu Pathian a si, tiah Ca Thiang sungah kan hmuh bangtuk in, tuiṭum kan boruak, kan thuhla kha cu kan theih thluh cio zo bangtuk in, zarhkhat sung hramlak ah camping in caan hmang sehla tiah nasa takin thlacamnak thawn khal siseh, Pathian hmaika ah kun in hlan in kan timlam aw ih kan tum ih, asinain, tikcu a rung kim zik cuahco tikah, khatiin cozah lam le a hmunhma lam tete tla remcaan lonak tete a um ih ruangah kan run ṭhulh sal kha a si ih, himi thu thawn pehpar aw hin a cop le cilin ka nunnak ah ka thinlung sungah a rung lang cihmi cu hi Thufim bung 16 cang 1nak te hi a rung si. A si, minung in thil ṭha tuahnak ding hrang khalah siseh, thil a phunphun tuah ṭuan cangvaih kekarnak ding hrangah siseh, khua kan khang ih a tak rori ih tuahsuah theinak ding hrangah cun Pathian ih lamhruainak le Pathian ih bomnak rori sisi rak ṭul timi hi tuiṭum khalah hin a thar in ka von fiang. Cuihsin EC lam ih thuruah rel dan vekin thu ṭha tein saupi in hmailam thuhla tiang ruat in thinlung thlacamnak thawn meetingnak kan von nei ih, khurhsetnak thawn hitiin live thawn caan hmang thei dingah, khurhsetnak thawn caan hmang sehla ti ih kan tumtah khuakhannak tla a tak rori in Pathian nih tuizan caan ah, tuisun caan, sun caan ah caan kan hmang zo. Tuizan ah zan khatnak khal siseh, caan in hmanter, Pathian nih lam in hruai timi hi a sunglawi tla ka ti tuk lawmmam ih, cucu tuizan caan ah kanmah member fellowship sung hrimhrim khal ihsin siseh, a rak thlirtu minung ziangmaw tizat nan um ding ih, online live lam ih a rak thlirtu zate khal kan zate hnenah hi Ca Thianghlim hmang in kam hnih khatte ka lo sawm duh haimi cu ziang a si kan ti asile, tuih kan caan hmanmi hi, tuiṭum tuih kan program hi, tu ah LCF ah crusade kan neih kan tuah reromi hi Pathian ih siannak telin, Pathian ih sangka in onmi le Pathian ih program sungah cangvai le hi crusade program hi nei tuah kan si timi hi a thar in tuzan caan ah kan theih ding ka duh zet a si. Pathian ih sennak in, Pathian ih sangka onnak in, Pathian ih remtisaknak in le Pathian ih khuakhan lairelnak sungah hi crusade program hi caan kan hmang a si ih ruangah kan caan hmanmi thawn pehzom aw in pehpar aw in mangbangza in Pathian in nasa takin a thluasuahnak khal siseh, a umpinak khal siseh, a pawlkomnak khal siseh, tuiṭum hi kan caan hman rualrual hin kan hnenah, kan parah a thlenter ding, a tlunter ding a si timi hi kan zatein kan thinlung ah rak pai in thu kan ngai tik khalah siseh, hi caan hi Pathian ih senmi, Pathian ih rem in ruahsakmi, Pathian ih sangka in onmi caan a si ih ruangah tuiṭum tuih caan ah hi crusade program hmang hin ka bulpak nun hrimhrim ah hin nasa takin Pathian ih ei thluasuah ding a si. Himi tikcu le caan hi Pathian ih remruahmi, Pathian ih sangka onmi, Pathian ih program a si ih ruangah tiin Pathian ih program sungah caan kan hmang khawm a si timi te kha kan thinlung ah nasa takin kan rak pai khawm ding kha tuizan caan ah ka lo sawm duh haimi a si. Ziangahtile Pathian ih remtinak tel lo le Pathian ih lungkimpinak tel lo in thil zianghman hi a cang suak thei lo. Tuiṭum hi kan crusade program hrimhrim khal hi Pathian ih sangka onnak le Pathian ih remtipinak ih tuah kan si ruangah a thawk ihsin in umpi ih a cem lai hlan lo tiang, ṭheh hnu tiang khal in umpi ding ih tuiṭum kan caan hman lai, kan caan hmannak hrimhrim ihsi hin mangbangza in Pathian a sunglawi sinsin ding ih bulpak na bulpak ka bulpak kan innsang cio ah mangbangza in Pathian ih thluasuahnak khal hi caan sungah hin kan rak tel ve a si le a thleng hrimhrim ding a si timi lungput nei in Pathian thu tla kan rak ngai cio ding khal kha ka von lo sawm duh hai a si. Efesa bung 5 cang 15, cang 16, cang 17 lam hi Bible hi Bible kan siar ringring mi lak sung ih telmi a si ih hitawk sungah fiang zet in a ngan ka ron siar peh ding. Curuangah nan nundan ah hin ralring uh, mi aa bangin nung hlah uh, a fimmi bangin nung uh. Caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zet in hmang uh. Ziangahtile kan san hi san sia a si, mi aa si hlah uh. Bawipa in tuahter a lo duhmi kha hawl tum sawn uh, tiah Cathiang sungah in sim. Cang 15nak ah, mi aa bangin nung hlah uh, a fimmi bangin nung uh, in ti ruangah mi aa bangih nun lua lo khal a theih, fimmi bangih mi fim varte ih nun khal a theih. Cucu nangmah ih na hril dan le na nun dan ah a ṭhum aw ding timi te kha hitawk zawn te khalah a thar in thazaang van la sehla, mi aa bangin rak um lua la lo in, rak nung lua la lo in, tuih caan ṭha kan neihmi hi thupi ah re in, thungai thlak suah in kan zate in Pathian thu ngainak ah kan hmang ding ih, a tang ih a von bet bangtuk in Bawipa ih duhmi, tuahter in duhmi tuiṭum ah kan zate in Bawipa in ziang si tuahter in duh, Bawipa in ziang si i sim duh, Bawipa in ziangmi si i zirh duh timi ta rori kanmah le bulpak zawn hrang hrimhrim khalah Pathian thu kan rak ngai ih caan kan hman tikah rak ngai pehzom vivo dingin tla ka von lo sawm hai duh betmi a si. Cule tuizan hi a thoknak vek tla a si bangtuk in, thil dang mal tete ka von kat phah ding ih, sun zirnak tete, thuhla tete tla kha ka ron than phah ding ih, thuthan dang tete tla um lo ih ruangah kanmah tuizan ih a ra khawmtu pawl zate khal kha himi rualrual in ka ron lo sawm duh haimi cu kan phone sung ih tuih kan rak hmuhmi hi live service caan kan hman reromi kan ron thlahmi tla kha kanmah page vek ah siseh, kanmah kan umnak group sung vek tete khalah siseh, rak share sawng ding khalin ka ron lo sawm duh hai a si. Kan rak share sawng ding ih, ka Facebook sung ih ka rualpi pawl nih rak ngai ve hai seh, rak thei ve hai seh tiin Pathian thu ah nasa takin duhsak awknak kha kan langter ding ih, himi kan live thlahmi te tla kha rak share hai cio dingin tla ka ron lo sawm duh hai. Cule hleice zet in, thaisun tla kha nazi 11 ihsin zirnak program caan kan hmang thotho ding ih, sun ah nazi 12 le khuai ihsin nazi 1 karlak te kha colh caan a um ding ih, zanlam nazi 1 ihsin 3 tiang tuihsun ih caan kan feh dan keel te vek khan thaisun ihsin zarhte ni lam tiang sun zirnak khal um pehzom vivo ding a si ih ruangah caan ṭha rak lei tak hratin man rori na man a si le rak ngai men ti si loin tuihṭum tuih caan hi nangmah rori khal ih man rak hril in caan ṭha rak lei tak hratin Pathian thu na rak ngai, na rak bih zoh ve hrimhrim ding kha ka ron lo sawm duh bet ih, cumi lengah na kiangkap na seherhmi, na u le na nau, na ṭhian le na rual, na sung le na khat maw, na khuapi maw, na mi theihmi maw, theih lomi hnen tiang khalah siseh, hi thuthang ṭha, hi program caan ih an rak tel ve, an rak ngai ngah venak ding hrangah kan share sawng cio ding khal kha, mi dangdang khal kan rak sawm theihter cio ding khal kha ka ron lo sawm duh hai a si. Mitu Efesa bung 5 sung ih kan siar bangtukin kan san hi san sia a si a ti. Tu kha kanmah rori khal kan tong, kan sal rero zo. Kan duh kuah ko le kan tum nasa cingin camping program tla kha cu kan hmang thei lo kha si ta mai. Zoso rel thei, hmai thla ah, hmai kum ah, hi online, hi tivek ih live service caan khal siseh, Zoom khawm vek khal siseh, hmang thei lo ni le khua caan a ra thleng leh lo, a ra thleng leh lo ding timi zohman ih kan rel thei lo. Cucu Tahṭhimnak ka vun la ding ih, tu Kawlram vek dinhmun ah tla cu a Zoom thawn caan hman le hi, live thawn caan hman le thil tete tla cu hi kan harsat tuk zo. Tuih Kawlram ih thil thlengmi buaibainak le harsatnak pawl hi hmun tinkim ah kilkip ah thleng thei ringring khal a si thotho timi te hi malte ṭhih ṭheih awk cu si loin kan zaten kan ralrin thiamnak ding hrangah tuiṭum kan caan hmanmi thawn pehpar aw in man nei zet ih hi caan hi kan rak hman thiamnak ding hrangah ka run rel duhmi cu ziang a si kan ti a si le, live thawn a rak zohtu, phone thawn a rak zohtu kan zate khal hin tuiṭum ih kan caan hman rualrual hin note te khal kan rak la hram pei uh timi te kha ka lo sawm duh hai si. Note kan rak la ding. Na ngai men a si le kan ṭiak kha cun pakhat pahnih hrawng na cin a si hmanah thaisun hrawngah cu na hngilh ko ding. A rei a rei kha cun a zate hman in kan hngilh thluh cih ta si men thei. Himi thawn pehpar aw hin kei ka kaih hnget zet vemi pakhat cu ziang si kan ti si le, Tuluk thufim pakhat sungah, thinlung sungah, thluak sungah ṭha tak ih hminsin hnakin kut ngansia zet thawn cabu par ih hminsin ah rei a daih sawn an ti. Ṭha hi ka ti tuk ngaingai. Cucu tuiṭum ah hin hi caan kan neihmi hi note thawn kan rak la fekfek ding. Zan sermon caan khal ah siseh, sun caan khal ah siseh, note kan la ding ih kan ngan ding ih kanmah te thazaang kan ngahnak khal siseh, kan bet ding ih in sim zirhmi khal siseh, kan rak cawng ding ih ziang ruangah kan ti a si le kan san hi sansia a si. Hmailam ah hiti vekin Thuthang ṭha ngai na duh na cing khal in ngai theih lo tikcu caan a thleng thei. Cumi hrangah cuih note tete kan rak tuahmi, kanmah ih kan rak kol timi kha timlam aw kha a si. Leh hnuah kanmah te kan siar sal tikah cuih note thawn pehpar aw in kan zoh tikah, kan von bih tikah tampi thu le hla kha kan rak ngai ciami tla rak si tikah kan von thei thar sal ding ih thazaang khal in pe vivo ding a si. Cu lo a si le Baibal Pathian thu hi a si, mangbangza in Thlarau Thianghlim in sim in zirh le in hruai a si ahcun kan fiang thei, kan thei thei ko e. Asinain thusim tuih hnen ih si hi cun kanmah te khal ih kan theih ban lo le kan hmuh ban lomi thu le hla tampi, thu fiang hla fiang, Pathian thutak tla tampi kha in run fah, in theihter kha a si tikah hleice in tuiṭum kan caan hmanmi rualrual hin tuizan caan ih ka lo sawm duh bet haimi cu note te kan rak la fekfek ding ih cabu thawn, bawlpen thawn rak to in, thil dang tuah phah vek maw, thil sop phah vek maw ti vek si hram lo te ih himi hrangah caan pe rori in le cuih caan kan pek hlei ah man nei tak le hi kan caan kha kan hrang rori khalah ṭhahnem le sunglawi takmi a si theinak ding hrangah note te kha rak note fekfek in, innsang cio ah siseh, caan kan rak hman ding kha cucu ka run lo sawm bet duh hai a si. Pakhatnak ah share kha kan hngilh lo ding. Ziangahtile mi pakhat in Jesuh Khrih a zum theinak ding hrangah, Jesuh Khrih a theih a neih ve theinak ding hrangah, hi rundamnak Thuthang ṭha a cohlan ih a pom ve theinak ding hrangah cun Thuthang ṭha thutak hi a ngai le a theih ve tengteng hi a ṭul a si. Cu a si ruangah hi Thuthang ṭha kan phuanmi, caan kan hmanmi hi rak ngai ve hai seh, rak thei ve hai seh timi midang duhsaknak, siaherhnak thinlung pu in kan Facebook khal ah siseh, kan rak share sawng cio dingah le kiangkap midang inn hnen tete kan duhsakmi, kan siaherhmi khal siseh, hmurka rori khal siseh, phone rori khal siseh, kan sawm awk vivo ding khal kha ka von lo sawm hai ih, cutin zan khawm ah siseh, sun khawm caan khal ah siseh, zozo khal tuiṭum kan caan hi hmailam ah hiti vekin caan kan hmang peh vivo thei ding ti zohman ih kan rel cia, kan sim cia thei lo, kan san hi sansia ti Baibal ih a sim a rel hlei ah sansia pit tawp tuk lam, neta lam rori ah kan um, kan thleng vivo a si ti kha thei in kan caan hmanmi tintian ah man nei zet ih tuiṭum kan caan hmanmi kha a si theinak ding hrangah le cutin kanmah ih hrang khalah nasa takin, neh hnupi tiang ih kan zoh le kan siar le thazaang in petu a si sal theinak ding hrang tiangah note rori tiang khal rak la dingah le cutin tuiṭum kan caan hmanmi hi Pathian ih siannak sungah, Pathian ih sangka onnak le Pathian ih remtipinak in himi caan hi kan hmang a si ruangah Pathian ih in telpi a si, kan hnenah Pathian a um a si. Hi caan program ah hin ka tel ve, ka ngai ve a si ahcun cuih Pathian ih thluasuahnak cu a takin ka co ding, ka hmu hrimhrim ding. Keimah hrimhrim khal tuiṭum ah hin nasa takin ka ṭhangso hrimhrim ding a si timi lungput thawn Pathian ih program sungah caan kan hmang rero a si timi theih ih kan zate in thungaithlak suah ih thinlung pe in a tawp tiang, a net tiang, Pathian thu kan ngaitlang khawm ding kha tuizan caan ah, hi thuhmaihruai ah ka run lo sawm hai duhmi a si. Cutin kan caan von hlannak le thlacamnak ka von nei ding ih cumi ṭheh ihsin caan dangdang kha, singer ih hlasaknak in siseh, cutin, Thuthang ṭha simnak tete in siseh tiin tuizan kan caan kha kan von hmang peh vivo ding a si. Hmaisa Pathian hnenah, Pathian hmaika kun tlang uhsi. A thianghlim, a cungnung, in duhdawt biktu kan biak kan Pa, kan Pathian, na hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Bawipa, kan lung a awi tuk lawmmam, tuizan caan sunglawi kan hmu, kan hmang, kan thleng thei hi. Minung khuakhan tumtahnak cun zarhzarh khat sung hramlak ah campingnak thawn caan tla hmang sehla tiah saduh kan that nain, asinain kannih cu Tuihsun, tuihhnu minit 5 khalah ziang a thleng ding, ziang a cang ding, kan nunnak hi ziang a bang ti khal kan thei lo. Nang cu thaisun siseh, kumkhua, kumkhua tiang kan zalam ṭuan khal siseh, in hmuhsak, in theihsak thluh ciatu Pathian na si ih, kan hrang ṭhatnak ding sawn in khua na khang ringring ih, lai na rel ih, rem in ruahsak ih, cuih na lairel na remruahnak sungah cuih kan caan hman duh tukmi tla cu Bawipa nangmah in, nangmah ih remruahnak le nangmah ih khuakhannak vekin kan pelh solh ih, asinain na Thuthang ṭha ngainak le phuansuahnak caan tla cu pelh lo tein, ṭul lo tein hinah biakinn ah a crusade thawn, a live thawn hiti vek ih caan hmang thei ih, lam in hruai le hitin tuihsun lam kan caan in thawhpi zo, tuizan lam khal siseh tin nangmah biakkhawmnak le na Thuthang ṭha phuansuahnak tikcu le caan tla pehzom ih hmang thei ding ih, Bawipa, hi boruak siazet lakah, hi tikcu siazet lakah sangka in on ih lam in hruaimi parah kan lungawi tuk lawmmam, na hmin thianghlim kan lo thangṭhat a si. Bawipa, kan lungawi ngaingai, tuiṭum tuicaan hi nangmah ih remtipinak telin, nangmah ih sangka onnak, nangmah ih program sungah hi caan hi kan hmang ih, a thawk ihsin in telpi zo, in telpi vivo ding ih, in thluasuah ding ih, mangbangza na mirunnak, na kutcak, na thilti theinak, hi kan caan kan hmanmi kan program hmang hin na phuang lang aw ding a si, nangmah na sunglawi ding a si timi ruahsannak kan nei, zumnak kan nei, kan hna a ngam in kan lungawi tuk lawmmam a si. Tuizan caan khalah hin zan caan ih kan caan hmanmi a zan khatnak Bawipa, lungawi tein in thawhsuahter zo a si. Tu pehzom in singkar ih hlasaknak in siseh, Thuthang ṭha simtu ding ih na Thuthang ṭha a sim a phuanmi kan caan hmanmi zate hi nangmah ih sunlawinak ding hrangih tlingtlakmi a si theinak ding hrangah cun nangmah ih thlaw in suahsak le nangmah ih in telpi le nangmah ih in bawm le na thu kan hnenah na phuan ih na aw in theihter hi Bawipa kan ṭul a si. Tuizan caan kan caan hman ding pawl hmuahhmuah na kut sungah kan lo hlan a si. Zaangfah tein in telpi, in umpinak cu a tak rori in online sin siseh, tuih hi hmun ih ra suaktu kan zat a ngaikhawmtu ih nunram ah a tak rori, fiang ding rori in Bawipa tuzan caan in pawlkom fingfing hram awla a ngaitu thinlung sangka khal nangmah nih in kausak aw. Cutiin simphuangtu hmurka kan caan hmanmi tintian ziang tinkim nangmah nih hriak in thihsak in, thlaw in suahsak in, cu hmuahhmuah cu na sunlawinak pakhat si dingah nangmah in kan program kan caan hman dingmi a thawk a lai cem tiang lamtluang in hruai, cutiin in pawlkom ih in sim in zirh ih in telpi ding duh in na zaangfahnak kut sungah kan caan hman ding kan ziang zongza le kan nunnak tla na kut thiang sungah Jesuh Khrih hmin in kan lo hlan si kan Pa, kan Pathian nung. Amen. A hmaisa bik ah hiti vekin caan ṭha caan sunglawi in pektu Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Kan zapi tein thazaang lak tlang dingin ka hrilmi hla cu Oilo Pangpar Jesuh timi hla si ding. Cungah zongmi vaca, run ih kai caan in hngal, kha thel zong nih a rawl einak kuang cu a hngal. Ka fa dawtnak bel kizal le um ti lo. Hitin maw hnuchit in tlang liam cu nai tim? Na zulhmi lam le na duhmi thil kha ṭha tein zoh ṭhan ti hman. Taksa thihnak an si, thlarau thihnak an si. Par hneng na tlan kha mu, rawl beu na fu kha mu. sau in an hngah ko. Na pamhmai tuk ka fa, hitin caan dih lai cu, vawlei a thlum alnak caan tawi na hngalh lio ah, lawmnak taktak le hnangamnak na hmu maw? Jesuh nih keimah i ka pekmi ti cu an ti a hal ti lai lo, zungzal in lawmnak tling an ngei lai. Ka fa rak ding ve cang, cu thlarau tinung cu. Parhleng na tlan kha mu, rawl deu na fu kha mu, rawl tak le nunnak tu maw hnu na thit lai? Vawlei hi cu ka fa, tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko, dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Uai lo pangpar Jesuh, thlarau tizu thlum cu lungchir ni an ngei lo. A par a tlantu cu ni le thla le kum le caan liamter ti hlah. Nihin hi nang ca a khamnak ni a si. Velngeihnak in ka nang caan hun ko, a caan a luan hlan le. Ni bang an liam hlan ah nunnak par cu tlan cang. Parhleng na tlan kha mu, rawl deu na fu kha mu, rawl tak le nunnak tu maw hnu na thit lai? Vawlei hi cu ka fa, tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko, dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Vawlei hi cu ka fa, tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko, dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. A ngaitu kan zate hrangah Pathian thluasuah in pek hram hna seh. Tuiṭum kan crusade a ni khatnak le a zan khatnak tla thu le hla in pawlkom aw thei dingah zaangfahnak in cotertu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hmaisa bik ah thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa, kan lung a awi tuk aw. Kan duhthusam vekin thil hi cang lo khal sehla, kan hrangah a ṭha bik in rem in ruatsak ih, khua in khansak ringring ti kan theih ruangah kan lung a awi, na hnen lungawi thu kan lo sim a si. Tuisun ah siseh, zinglam, tlailam ah nang in ṭul na ti zat na thu hmangin in cawm zo ih, thlarau lamah dinhmun bang aw lo zetzet kan si. Bawipa, tuizan caan khalah hin kan lakah nang rong ṭong suak hram aw. Na aw kam hnih khatte kan lakah na thlah suak a si len, dam lo hrangah thlarau lam damnak, taksa ih dam lo hrang khalah damnak le mitcaw, kebai le zeng pawl hrangah nunnak damnak a tling a si. Maw Thlarau Thianghlim Pathian, tuizan caan ah hin na thunung thil ti thei huham nei in hi hmun ih a umtu le online ihsin a rak thlirtu zate in tongtham sal awla, na thu ngaitu zate nunnak ah maksak zet le khuaruahhar za ih nangmah ih special rori tuahmi kan si ruangih na thinlung ih kan tan ringring zia in theihter in, kan nunli a liam hlan rori ah na rundamnak hi ka ta kan ti theinak dingah, tuiṭum ih kan crusade siseh, tuizan rori Thuthang ṭha kan simmi khal mal in sawm ih kan zate hrangah thlaw in suahsak dingah na zaangfah bomnak lo dil in rundamtu Khrih hming thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Lungawi ngaingai. Pathian zaangfahnak kan tlunah tuisun ni tiang ni bangin a tlang ih kan leilung tlun le kan khawvel umdan zoh rero tikah hin kan duh ah maw, kan duh lo ah maw, a fiang em em mi cu pianthar rundamnak co Pathian fa sinak tla hi a har vivo a bang ti uh law. Ziang ruangah maw, mikip in kan thinlung le kan buaipitmi thlarau lam thil a si nawn lo. Curuangah hin piantharnak, nun thleng awknak, Pathian hnaṭuan ding ih ser awknak ti vek tla hi a reh vivo ho kho. Khawtin, vengtin, ramtin zam ah, Bawipa, ka lo duh tuk aw, ti ih kekkuai ih thil dang hmuahhmuah hnak ih Pathian duh thlauh thlauhtu minung tla hi hmuh ding an mal tuk. Kan san ah hin Pathian hnak ih duh ding tampi khawvel thil hmangin Satan in in thlem ruangah hin tuisun ni ah hin duhnak taktak, beiseinak taktak kan nei lo a si len, kawhhran member si cingin, Khristian si cing hin Pathian thawn tong aw lo, piangthar lo ih um a theih si. Curuangah hawmhruaitu tla in sawm rero bangtukin a phunphun in hnaihnoknak cu nan tong tengteng ding. Ziangah maw, kawhhran member si men, peknak ih tel ve men kha Satan a hnaberek hman a thak lo. Asinain maw, hremhmun ihsin Satan kut sung ih ta Pathian uknak sungah na thleng ding le van nun neitu na si ding hi cu Satan in a duh lo lawlaw si. Falat lai, tlangval lai pianthar lo, nu si hnu pianthar har ngaingai. Ziangah maw, fate um, crusade a um khal le ṭhi ṭhai ngai theih nawn lo. Nu si hnu pianthar har ngaingai. Kawhhran hruaitu si hnu pianthar har ngaingai. Mi in ziangah saw, ziangtin ha in ti ding tiin kan ning a zak sal lala. Pathian hnaṭuantu nasa zet ih cangvai tampi hman piangthar loin a nepi rong piangthar sal khal minung tam tak an um a si. Curuangah tuiṭum hi Pathian in a zaangfahnak sungah live in a si ko, hmatonte rori in Pathian thu ih zirsak kan duh ko nain Bawipa ih zaangfahnak kan hrangah a tawk. Vuivai ding zianghman a um lo. Himi caan in pe hi sunglawi tuk. Na duh taktak a si ahhin cun Pathian in na thinlung a lo thei si. Curuangah na hnaṭul pawl tan thluh aw. Na fale na duhdawt taktak a si ahcun Pathian thu ngai tengteng dingah topi aw, nangmah khal in zohpi aw. Vel men in ka fale hrangah thla in camsak uh ti si lo. Nangmah rori na fanu kiangah, na fapa kiangah to aw. To aw. Thungaithlak in a suah lo le ka sim ka rel ṭheu bangin tuisun ih lo hnitertu hi tu hnu kum 10 ahcun lo ṭaptertu an cang thei ho kho. Kan leilung tlun hi thil dang hmuahhmuah thiamnak, fimnak nei khal sehla a thupi bik piantharnak, rundamnak a co ngah lo pang a si ahhin cun a poi tuk ding. Curuangah thil dang hmuahhmuah tan in kan thlarau lam nun zoh in Pathian thu ngai dingin ka lo sawm peh ih, zinglam zirnak ah piantharnak tahfung timi kha LCF page ah kan thlah ih a ngai hrih lo kan um men thei, zaangfah tein ngai kir sal uh. Sun hnu lamah thih hnu nun, minung zo ta pauh khal hi thi ding ih ruat cia kan si. Na rong suah le vete cun thihnak in a lo hmuak a si. Na duh maw, na duh lo ah maw, na tikcu caan tinmi a thlen tikah hin cun cak lellel khal in rup ti hin na cem thei, ka cem thei a si. Cuih ni cu mifim bik khal in, cuih caan cu mifim bik khal in an thei lo, kan bang aw thluh si. Curuangah thihnak kutdai hin a lo tong, a lo kai thei ringring, ka lo ṭhih ṭhai a si lo. Tui kan san ih mithi tam bik hi pitar le putar an si lo ho kho. Mino nal taktak cakvak hlir a si. Accident a phunphun, siatnak a phunphun a thleng cumi lakah. Curuangah na nunnak a cem thei ringring, ka nunnak a cem thei ringring. Bawipa in caan ṭha a lo pekmi sungah Pathian tong dingin na ralring zo maw, na ready zo maw? Ih Pathian thu ngai peh dingin ka lo sawm ih tuizan hi rundamnak, piantharnak a si lo len Pathian fa kan si theinak thawi pehpar awmi thupi em em kan zohkhawm ding ih Cumi cu kan thupi ah maksak le khuaruahhar zet ih tuahmi, maksak le khuaruahhar za zet ih tuahmi nangmah le keimah kan sinak thu hi kan zohkhawm ding ih, thungaithlak in tuizan caan ah hin kan dinhmun a bang lo ding, hmuhdan phunphun in kan hmuh aw men ding. Thinlung sangka ong in notes rak ngan ve aw. Thlarau Thianghlim in bawm aw. Thlarau Thianghlim in ṭanpi aw, in theihter aw, tiin thinlung sangka ong aw. Bawipa in ṭul a tinak zawng ahcun hnok aw zet karlak khal a aw a lo theihter ko ding ti hi ruahsannak ka nei. Asilen kan ṭhumawknak Baibal bung cang kan siar ding. A hmaisa ih ka siar duhmi hi Chin King James, Chin Standard Bible, Chin Standard Bible kha ron siar ka duh ih, Sahre Kiau version le Chin King James version thawn malte a dang deuh ding. Saam 139 siarnak 14 te kha. Saam 139 siarnak 14. Ka lo thangṭhat ding, David in a ti. Ziangahtile maksak le khuaruahhar za zet ih tuah ka si. Na thilti pawl hi mangbangza an si. Cule cumi cu ka nunnak in a thei fiang. Pathian ih in sersiam dan, Pathian ih in tuah dan theih feng hi a thupi tuk lawmmam, a thupi tuk lawmmam. Hmunkhat ah ka siar peh ding. Sahre Kiau Bible version kha ka ron hmang ding ih, Saam number 8-nak, siarnak 4 ka ron siar ding. Saam number 8, siarnak 4. Milai hi ziangso a si ih na seherh ringring? Mihring tak ko hi ziangso a si ih a zawn na ruah? Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. A neta sawn ih Bible bung cang kan siarmi in ka ron thok ding ih, tuizan ah hin Pathian ih in sersiam dan, Pathian ih in tuah dan kan zohkhawm ding ih, David siangpahrang in Saam number 8-nak ah hin Pathian ih sunlawi zia, Pathian ih maksak zia, Pathian ih natsat zia, Pathian ih ropit zia a ron relnak le a hmuhfengnak si in minung ih thupit zia kha a kai ngah. Cumi ah sersiammi pawl a von zoh ih, na kut ih tuahmi van ka zoh a ti. Sersiammi an umnak ciar ih na retmi thlapi, cun arsi ka hmuh tikah a ti. Pathian ih sersiammi a von thlir, a von cuan ih a hmuh tikah hin, cumi Pathian ih mangbangza sersiamnak hmangin amai nunnak ah hmuhsuahmi a nei. Cumi cu ziangha thu a sut? Milai hi ziangso a si na seherh ringring? Seherh ringring timi hi tuiṭum kan zirhnak, rundamnak, cuih si in thih hnu nun thu a pehpar thluh, piantharnak thu kan zir. Ziang ruangah si pei, hitluk kan sual, hitluk kan ṭha lo, Pathian hin in hmeh thah mei lo. Minung dang tla tuah thei sisi. A kei Henry Vanlalhmangaih men hi, a kei lo khal hin Pathian hi tlei thei ding a bang. A duhduh mi ṭha a tuah thei. Nang khal na duh aw tawk zet tla si men ding nain, na tlin lonak zawng kha von zoh aw. Na sambaunak tamtak na hmu ding. A cu rori cu ziangah so in seherh ringring, ziangah so a lo seherh ringring si pei? Saam hla ngantu hin milai hi ziangso kan si, in seherh ring. Seherh timi cu maw, thinlung ah ret, a dam maw, a sinpi maw, a tluang maw, a harsa maw, ziangtin ha a um, cumi kha seherh si. Ziang ruangah so Pathian hin tuisun ni tiang a lo seherh ih, tuisun ni tiang nunnak a lo pek, tuisun ni tiang nunnak in pek? Mihring tak ko hi ziangso a si ih a zawn na ruah? David hin a nunnak a von bih kual ih phu lo hi a ti tuk lawmmam. Bawipa, hi lawmmam ih in duhdawt, hi lawmmam ih in zaangfah, hi lawmmam ih in ngaihsak, hi lawmmam ih in seherh hi ka za maw ih ka tling lo, asinain zoso maw ka si, hi lawmmam ih in duh a ti. Tuizan ah mah le mah von zoh sehla kan bang aw lo viau ding, mi hrekkhat lungkim aw lo tla kan um men ding. Hinak hin pi 2 hrawng in sang deuh sehla, niam deuh hrangah maw? Cuih si in A khai Laimi ah suak loin Mirang ah tla suak sehla ti vek. Kawlram ah suak loin ram ṭha ah tla rak suak sehla ka aw ka ngaih lo, ka hmel ka ngaih lo, ka mit ka ngaih lo, mah le mah zavaw in lungkim aw lem lo, duh aw tuk lem lo, himi hnakin cumi deuh sisehla a ti aw nan um ka zum. Kan ram dinhmun a siat tuk ruangah a si ko, Malaysia dinhmun hmanah khuitawk ram han a si ti hi kan zatein thusuhnak lak ih Malaysia dinhmun ahcun kan phit paih tuk lem lo mi si. USA tla cu sisehla cun in suh lo hmanah USA sin ka ra kan ti deuh rero men ding kanmah tein. Kawlram ihsin, Myanmar ihsin ti cun, ceiawk le style deuh van um khal le mi an zoh sang lem lo. A khitawk lam ihsin an ra cu an vun rong tial ṭhuk ṭhi khal sisehla, America ihsi ra maw, ram ṭha ih ra ti an theih cun an biak dan a dang, an hmel a dang. Na nunnak ah ai cumi ram ihsin suak sehla, cuti vek deuh in um sehla, ka sanlam, ka aw, ka dinhmun cu vek sisehla tiah mah le mah zavaw ih lungkim aw lo tla nan um men ding. Asinain cumi cingin ziang ruangah si pei maw? Pathian hin a lo seher ringring, tuihsun ni tiang chance a lo pek. Na tlan rero, na kual rero, Pathian na puahcawk rero, na duhduh in na nung ci lo hmet mei lo in Bawipa in ziang ruah so tuihsun ni tiang a lo zuah, in zuah si pei. Himi theih ngah hi maw a thupi tuk lawmmam. A san pathum kan zoh ding. A pakhatnak ah Pathian lungkimnak in tuahmi na si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi hi na theih tengteng a ṭul. A pakhatnak ah Pathian lungkimnak in thuneitu sang bik, tuihsun khalah kan zir kha, amah cu ziang hmuahhmuah thlun a tum bikmi a si. Um seh, siseh, cang seh a timi hi zohman an el thei lo. Cui Pathian ram pakhat hruaitu men si lo, cungnung bik, lei le van sersiamtu, a kut sung ih control tu in cumi a lungkimnak rori in tuah na si. Ruangah thil cang sual na si lo, accident na si lo lawlaw. Nangmah le nangmah na zavaw ding, lungkim awk lonak tete tla na nei ding nain na ra suah hi suak lo dingmi ra suak pang na si lo. Pathian lungkimnak hi tuahmi na si. Curuangah Laimi dinhmun in a ra suah khal hi thil cang sual a si lo. Kei cu Laimi suak ding ka si lo, Mirang ih suak ding ka si nain na ti men thei. A si lo. Pathian lungkimnak in tuahmi na si. Zion ri hi cu lawmmam cu a, tiah in ti men ding, ka phuah a si lo ho khaw. Na Bible kha rak kau hman. Na Bible rak kau hman. James a tumpi 1 a fate 18nak ah Pathian lungkimnak in tuahmi kan si a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah sontlung paco in na ra co men lo. A ziang titi in ma si. Thil cang sual ih ra suak pang na si lo. Pathian in a lo lungkimnak in, Pathian in a duhdan cekci in, Pathian in special ih a lo design mi, in design mi ka si. A va sunglawi tak em. Curuangah si Bawipa hin ziangti vekin a um khalle na dinhmun a siatpit tawm khalah a lo hngilh thei lonak le na zawn a lo ruai, a lo seher ringringnak, a lo tuahnak dingah hin a lungkim ih ṭha ngah e a ti. Kei tla hi maw, hi lam hi a ngah pawl ka si. Nanmah lam ih hmuh dan ah cu sinpi tuk lem lo, asinain tlunlam ka pa in design-nak ah hin amai hrangah cun special design ka si thotho. Nangmah na mawi lonak, na thei awknak zawnte khal kha, kha khal kha Bawipa in a lo thei thluh. Ziangah maw? Kan samphang tiang in siar thluh a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah a lo thei depdep thluh, amai lungkimnak ih ra cang na si. Amai lungkimnak ih ra ummi na si. Tahṭhimnak hitin ka von sim ding in, puan ṭhit thiam dinhmun in si ta sehla, puan ṭhitu hnenah puan kan hei ret ih angki maw pakhatkhat, cumi ah khan angki ṭhitu in, puan ṭhitu in amai duh zawng rori mawi takin special in design a rak suai ih, cumi design a suaimi cekci kha a lung a kim ih a ṭhi ih cuvek si. Nang le kei khal hi Pathian in mawi ṭha in ti dan cekci in in design mi kan si. Minung lam kan hmuh awk dan ahcun a hmel ṭha deuh kan um, a sang deuh kan um, a niam deuh kan um, a tawi deuh kan um, a ṭong thei deuh kan um, ṭong thei lo deuh kan um, kan bang aw lo cece. Asinain hi kan bang aw lo cece mi hi Bawipa Pathian in kan sinak ding in tuahmi a si. Bang aw thluh si ta sehla maw, minung hi buaithlak zet ding. Kan duhmi khal bang aw thluh seh. Kan hmel khal pakhat hman dang lo bang aw thluh sehla, kan tau aw that thluh ding. Ngaizawng khal kan ṭawm aw thluh ding. A buaithlak viau ding. Curuangah ka von ruat, ka von ruat ih, kei hi zianghman ka si lo kan tinak zawn khalah hin Bawipa Pathian hin in rak value tuk, in rak ret sang tuk. Ziangah maw? Atu fangah hin United Nation ih estimate an rak tuahmi World Meter ah khan kha ka rak check ih, leilung tlunah 2022 January ah hin minung hi 7.9 billion kan um. 7.9 billion kan um. Cui 7.9 billion lakah cun nangmah vek cekci hi pakhat hman an um lo. Nangmah cekci cu nangmah lawng na si. Cumi in ziangha a tarlang ti si len, Pathian in nangmah pakhat kha a lo ngai thupi tuk. Minung lam tahnak zawngin khitawkah himi level ah na thleng lo men thei nain, na si dan dan kha Pathian in duplicate nangmah vek pakhat hman a tuah lo. Original rori Pathian ih lo tuahmi, Pathian kutsuak, Pathian lungkimnak ih nang kha rong um na si. Curuangah Pathian mithmuh ah hin na sunglawi tuk. Pathian mithmuh ah hin curuangah na man a khung tuk. Curuangah Pathian hmuhnak ah hin nang hi na hlu, na hlu tuk lawmmam. Semtirnak bung 1 cang 31 ka ron siar ding. Pathian in a tuah ciami hmuahhmuah a zoh tikah a ṭha ngaingai, tiah a ti. Ruangah tuihsun ni ah a pakhatnak ah Pathian hin a lo uluk zet. Hitin na rong suak lulli men ah na ruat aw, asinain Pathian hin a lo uluk zet. A lo tuah dan na size le ziangtinkim kha Pathian in hihi a si dan dingah a ṭha ti a lo timi a si. Pathian lungkimnak in nang le kei hi ra suakmi kan si. Kanmah a vek cekci, ka mit, ka hnar, ka san, ka niam, leilung tlunah midang pakhat hman a um lo. Curuangah mi pakhat timi hi na sunlawinak le ka sunlawinak si. A pahnihnak ah ka von lut cih ding ih, kan ṭhumawknak kha maksak le khuaruahhar za zet ih tuahmi na si. Pathian in minung in tuah dan hi sersiammi dang thawn a dang ngaingai. Pathian ih sersiammi von siar thluh tum sehla siar cawk ding rual a si lo. Khi ramsa le a ziangziang maw bokvak ti sung ih um a nga ringawt hman khi siar cawk ding rual a si lo. Nga phun a tam tuk. Ramsa a phun a tam tuk. Mikeu fikfa tiang a phun a tam tuk. Cumi lakah uihli khalah in tuah thei Pathian thu thu cu si. Asinain Pathian in nangmah le keimah hi cungcuang zetin sersiammi dang hmuahhmuah thawn bang aw loin maksak zet le khuaruahhar za zet ih Pathian ih in tuahmi kan si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu ziangtin maw? A pakhatnak ah hitin von sim ka duh. Sersiammi dangin an neih ve lo, minung lawngin kan neihmi a hleice in minung Pathian in tuahnak ah hin taksa, thinlung le thlarau nei in tuah kan si. Ramsa pawl cun taksa an nei ve ko, thinlung ta cu an nei ve ko, ziangahtile thil pek tikah ei duhmi le duhmi lo an nei, asinain thlarau an nei lo. Pathian in minung cu taksa, thinlung le thlarau nei in in tuah ih, cui taksa le thinlung le thlarau nei in tuah kha voikhat Pathian in sersiam na rong suah hnu hnu kha nangmah ah khan kumkhuami a um zo. Thessalon kuat khatnak bung 5 cang 21 ṭha tein ka ron siar ding ngai hman uh. Daihnak in petu Pathian a ti. A pakhatnak ah kan Pathian ih sinak, daihnak in petu. Kan sung ih mangbangnak, harsatnak, vansannak, a alh a kang reromi meisa hliau bang ih a ummi khal daihnak in pe theitu Pathian, Pathian sinak a ron thawk. Amah in a ti, famkim zetin lo thianghlimter sehla, kan Bawipa a rat sal tikah in rong hruai sal ding. Nan thlarau, nan thinlung le nan taksa, nan ziangzongza in mawhnak nei lo ah lo tuah hram seh a ti. Thessalon khua ih zumtu pawl hnenah Paul in khatin a ti. Hitawk ih famkim zetin lo thianghlimter seh timi hi Chin King James Version ahcun nan pumte in lo ti thianghlim hram seh a ti. Nan pumpi in. Curuangah minung pakhat sungah taksa, thinlung, thlarau timi kha a um. Tuisun lamah Pastor Ṭuanpi in cipciar zetin Pathian in minung in tuah dan kha in ron sim i, a rak zir lo le a rak ngai ngah lo kan um a si len, tuisun sun hnu ih zirmi kha rak ngai sal dingah ka lo sawm hai. Cutawkah mi tampi cu Pathian in minung in tuah dan level ih nung loin ramsa level ih nung kan um ti kha tuisun ah kan zir ngah. Ramsa pawl in an buaipimi thil pathum a si. Hleice in ziang si, tuisun kan zirmi ah khan ei ding lawng an buaipi. Ei in ding. Cu lawng rori an buaipi. Curuangah ei in hawlnak lawng hrang rori ah, maw, sumpai ngahnak ding hrang lawng rori ah na nung na khuasa a si ahcun, cumi cu ramsa pawl khal in an buaipi vemi si. An feh ih ei in hlir an thawh ihsin si mei, an hawl rero, an piat rero, an ei an in cu lawng. A pahnihnak ah sex si lo sawm. Cithlah pung aw in an hong cak cun, curuangah tisa nomnak ding hlir, mipat nunaunak, sual nomnak na ruat rero, cu lawnglawng na ruat a si khal len, Pathian ih in sersiam san na tling hrih lo. A pathumnak ah fate kilkhawi. Ramsa khal in kilkhawi, caw khal in an fate an kilkhawi, ui khal in an kilkhawi, vok hman in maw an kilkhawi ve. Kan fate mi bang seh, ca thiam seh, taksa ih mi an bang ding lawng, cumi level tiang kan buaipi si le cu Pathian in sersiam san kan thleng hrih lo. Cumi pathum kha ramsa pawl cun an buaipi. A si an buaipi lomi ziang si, thih nunun. Rawngbawlpi subject kha thih nunun an ruat ve lo rengreng. Ramsa hin ka thih tikah ziangtin ka um ding ti an ruat lo lawlaw. Bible cun thih hnunun a um rori, thlanmual ah kan thuanthu a tawp lo. Kanmah ah hin taksa, thinlung, thlarau, kan lei, kan thaw a cem le vete hin thi nawn lo dingmi, hremhmun ah lo le vanram ah, Pathian hnenah lo le kumkhua hremnak ah a feh dingmi minung kan um ti kha Bible ih in simmi a si. Asinain mi tampi cun Pathian ih in tuahnak lam kha ruat nawn loin kan thih thu tla kan ruat duh lo. Thi thei kan si ti tla kan ruat duh lo. Thih thu hla vek rel hlah cu vek kan duh lo. Asinain kan duh maw, kan duh lo maw, a tak rori in a thleng rero si. Curuangah minung hi Pathian in in tuah tikah cuti vek rori cun voikhat a lo tuah tikah kumkhua minung in Pathian a lo tuah. Semtirnak bung 2 cang 7nak, ziangti vekin Pathian in tuah. Cun Bawipa Pathian in leidip a lak ih kha leilung maw? Pathian hi ka ruat rero ih best designer a thiam tuk. Leilung kha leidip a lak. Milai a tuah. Ka von mitthlam ṭheu ih kan nauhak lai sawntlung ih a ziang ziang maw si, cawlem tete ti le kan tuah lai ka von mitthlam. A um lomi rori kha leilung ihsin kha milai a tuah, asinain zuk ṭuh lawng a si lai. Zianghman tuah thei lo, cang thei lo a si. A hnar sungah nunnak thaw a von thaw ti a ti, minung ah a cang a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Ramsa le sersiam dang pawl cu Pathian in an hnar ah nunnak thaw a thawt timi pakhat hman a um lo. Minung ciahciah kan danglamnak cu Pathian in a tuahmi milai leilung ih tlak ih a tuahmi sungah khan amai thaw a thawt luh tikah minung ah a cang ih khai Pathian thaw minung ih a lutmi kha minung ih thlarau kan timi, thi thei lo kan timi kha si. Curuangah si, rundamnak kan ti rero, piantharnak kan ti rero. Curuangah si, crusade camping kan ti reronak. Minung in thlarau nei loin thlanmual ah kan thuanthu ih cem men ta sehla, biaknak kan timi le kawhhran kan timi pawl hi bumawknak hlir a si ding. Asinain tuizan ah cun khalam cu ka rel cawk lo ding. Ka rawngbawlpi subject lam a si, ka nunnak ah ka subject thawn malte pehpar aw, ka rong lut duak ah cang. Curuangah na nunnak ah, ka nunnak ah Pathian in in tuah tikah hin cuti vek rori cun ramsa le sersiammi dang ih um lomi kanmah ah hin kumkhuami catuan Pathian a ret a si. David in cumi cu a theimi tuah khan maksak timi kha ka lo thangṭhat ding. Pathian thangṭhatnak ding tamtak a um, asinain Pathian in minung in tuahnak ah tein Bawipa ramsa in tuah lo ruangah ka lo thangṭhat vek te kan ti dah khe maw? Judah pawl cun maw Pathian an rak thangṭhatnak ah thil tampi a um. Cumi lakah tu hi cu Pathian ruangah, Jesuh Khrih ruangah nunau mipa timi theiawknak hi a hlo vivo ih hmun hrekkhat ah cun luarpar an kai tuk lam ih buaithlak sawn lam. Nunau ih in tuah lo ruangah lungawi thu kan lo sim. Judah pawl an thlacamnak ho kho cu vek tla. Ramsa in tuah lo ruangah, caw in tuah lo ruangah lungawi thu kan sim dah maw? A ngaingai ten ti le cu David in, "Bawipa, ka lo thangṭhat ding," a ti. Minung ih Pathian a tuah ruangah khan, curuangah tuizan caan ah hin minung lamdan ih sum le pai kan ngah, kan dam, kan sinpi lawng si loin minung hrimhrim ih Pathian in tuah ruang khalah hin ngai ten ti le cu lungawi thusim a tla. A von sim betmi cu maksak a ti hi Mirang ah cun wonderfully, wonder. Thil menmen kan zoh tikah hin a mak kan ti lem lo. Wonder timi cun kha thil punghman hnak ih special ṭha cu biak khan wow kan va timi pawl kha si. Thil um menmen ah wow kan ti dah lo pi si lo sung. Hrekkhat amen an uar tuk lawmam ih din le ve ten amen an ti cih ti vek lo. Kha vek lawmam cu sila sila. Wow kan va ti cun cu a ṭha, a mawi hlei te. Curuangah Pathian in minung in tuah tikah hin a va ṭha ve timi rori, wonder, wonderful ti rori in Pathian in tuah. Cu lawng hman si loin khuaruahharza timi kha Mirang ah cun fearfully, cumi ciang si. Lamdang zet ih ṭihnung um zet in tla a ti. Ruangah Pathian in minung in tuah tikah hin maw, huham thil ti theinak thawn mangbang zetin Pathian in special zetin in tuah ho kho. Sersiammi dang thaw hin kan bang aw lo lawlaw minung hi. Curuangah si, ziang ruangah so minung hi in ser ringring, milai tak ko hi kan zawn na ruah a ti. Curuangah hremhmun na tlak ding, curuangah Pathian thawi kumkhua nan ṭhen awk ding, kan ṭhen awk ding hi Pathian hin na hi a ti ruangro tuk. Curuangah si tuisun ni tiang kan au reronak. Curuangah si tuisun ni tiang Pathian in nang khal a lo hngah, kei khal in hngah hrihnak. Na kut von zoh aw, Pathian in minung in tuah dan hi ka zoh rero, a mak hi ka ti tuk. Na kut zungtlak hi von zoh awla Pathian ih mangbangza ih a tuahmi thil na hmu ding. Cu lawng hman si loin von ngaithla awla nangmah le nangmah hi mangbang ding tampi Pathian kan taksa in tuahmi ah sound box ti vek pawl tla hi kan hrok ih kan kah ih kan ṭong suah tla hi ka mang a bang. Khuitawk ah ha kan aw hi Pathian a riat ding. A mak lo ri si Pathian in tuah dan hi. Kan aw le a bang aw lo cu maw? Mikip hi kan aw a bang lo, a dang fingfing. Aw thum deuh kan um. Bass aw. Thum hum hau. Hrekkhat a si le cu aw cik ṭek ṭo an um. Aw fem ten um lala. Hrekkhat a si le aw lai an um. Aw lai hrangah hlasak tla cu a sin ti lo tuk an von ti kha le an ṭan pauh le khon kha a buaithlak si mai. Aw lai an um. Hrekkhat a si le cu aw mawi em em an um. Hlasak thiam ti vek pawl tla. Pathian in kan aw in tuah dan tla hi ka zoh rero ih, culen kan ṭong rero ih charge le a ṭul lo. A mak hi ka tuk Pathian in tuah dan hi. Nang khal na kezim in na luthluk zim tiang von zoh awla na sungril le na taksa um dan hmuahhmuah tla hi a mak tuk lawmam. Curuangah David siangpahrang cun maksak le khuaruahharza zet ih in tuah ruangah hin ka lo thangṭhat ding a ti a si. Himi ah Pathian ih cu in tuahnak zawn ah cun tluksiat hlan kha kan von zoh ding. Adam kha kan mitthlam ah von suai ta sehla, Pathian in Adam minung hmaisa bik a tuahmi kha Semtirnak bung 1 cang 26 le 28 kan siar a si len, maksak le danglam zet ih a tuah lawng si loin thuneihnak khal sersiammi hmuahhmuah tlunah Pathian in a pe cih ngal. Cumi kha Salm nambat 8, siarnak 6 le 7 ah cipciar deuh in a tawi zawng tein David hin a run rel nawn sal ih, na semsuahmi hmuahhmuah tlunah uktu na siter. Pathian in minung a sersiamnak a cungcuan zia. Curuangah nangmah sangtu ah a ti, nangmah dot ah na ret a ti. Ruangah Pathian sangtu ah cun sersiammi hmuahhmuah lakah minung hi Pathian in cungcuang bikin Pathian sangtu ah in ret ih, na sersiammi hmuahhmuah uktu na siter ih ziangtinkim a ketang ah na ret. Pathian in in rak sersiam tikah hin a ropi tukmi minung kan si, a maksak tukmi minung kan si. Sersiammi zianghman in hen thei lo. Tuu le caw, hramlak ih ramsa pawl, vate le tisung ih um nga le tisung ih a nungmi, Cumi hmuahhmuah tlunah na ret a ti. Pathian a um ih Pathian sangtu ah minung sersiammi. Pathian in in ret sang ho kho, a lo ret sang ho kho. Adam kha kan von ruat sal ding ih sersiammi hmaisa bik tluksiat hlan kha von ruat hman uh. Cu lawng hman si loin Pathian in kilkhawitu dinhmun in a si lo len fingkhawitu dinhmun in Eden dum sungah khan Pathian a ret. Semtirnak bung 2 cang 15nak cun Bawipa in a semsuahmi pa cu Adam a rel duhnak si. Lo ram ṭuantu le kilkhawitu dingin Eden hmuan ahcun a umter. Khatlam ah kan zoh a si len Pathian in a hram ihsin minung in rak sersiam rengreng ah hin ṭuan ding a si lo len Pathian ih sersiammi kilkhawitu ding ṭongkam dang kan rel a si le khon cun leilung tlun sersiammi tlunah Pathian in minung hi lal, leilung tlun dinhmun ah lal dinhmun a retmi a si. Tluksiat hlan dinhmun hi zoh sehla a sang zetmi kan dinhmun a si. Ṭuantu le kilkhawitu ti curuangah Eden dum ah khan Pathian in a phunphun ei ding siseh, ramsa siseh, duhtawk ih an cen ding le an hruai ding le anmah thawn cutiin an fingkhawi dingah Pathian in a pek. Hmuan sungih a ummi thingrah hmuahhmuah nan ei thei, asinain a ṭha le a sia theihnak thingkung ih rah cu nan ei hrimhrim lo pei, nan ei a si len nan ei ni ah nan thi ding. Semtirnak bung 2 cang 16nak, 17nak kan hmu. Pathian in Adam kha thuneihnak a pek lawng si loin Pathian ih a sersiammi zate kilkhawitu dinhmun in, steward dinhmun in a ret, a sang zet ho kho. Pathian thawn hnaṭuan tlang, Pathian thawn cangvai tlang. Minung lam dan in maw, in ti polite viau khal le maw, minung hi kanmah le level kan kawm ho kho. Thungai ho kho. Kannih tla pastor kan si, zutama tla lo kawm duh viau khal sehla, kan duh zawng a bang lo, kan uar zawng a bang lo. Nanmah khal in kawm thei taktak lo, kanmah khal kan lo kawm thei taktak lo. Ziangah maw, kan duh dan zawng a bang lo. Boss le vek tla khi maw, tlon ciamco khal sehla, ṭul caan lawngah a si. An rualpi level kawm taktak in kawm thei lo. Minung cio khal ih kanmah le level kan kawm aw. Saya le saya cu kan kawm aw ngai cuang a ol, ziangah maw, kan ṭuanmi kan duh zawng a bang. Zutama le a sio le fawtama pawl khal anmah le duh zawng a bang aw, an level awk ruangah ol ai ten an kawm aw. Pathian in nai zet ih amah thawi kawm aw ding hin, amah thawn ruat tlang dingin, amah thawn rel tlang dingin minung hi in rak tuah. A sang zetmi maksak zet le Pathian in khuaruahhar za zet ih nang le kei hi in dinmi kan si. Cu lawng hman si loin Adam tla kha Pathian fa ti rori in kawh rak si. A sang so kho Pathian fa tiin Luk bung 3 cang 38nak ah Kenan cun Enos fapa, Kenan cu Enos fapa a si. Enos cu Seth fapa a si. Seth cu Adam fapa a si. Adam cu Pathian fapa a si. Tluksiat hlan ih minung sunlawi zia hi von ruat hnik uh si. Sual a luh hlanah, thlemnak an ton hlanah minung kan zoh a si len, ziang maw, an nun a hlim tuk. An riahsiat thu Baibal ah a lang lo rengreng. I that thei lo in awlokso in an tal rero ti vek um lo. An ning a ti, a in kai pang ke maw, a ti vek. A pakhat hman phan ding an nei lo, ṭih le khur hrimhrim. Don har ding khal pakhat hman an nei lo. Dam lo ih si khanpi awk ti vek a um lo rengreng. Eden dum ah khin tluksiat hlan khi von zoh ah an hrisel teltel. Atu lai cu si lo sawm, ka cumi khami na 40 von naih, 50 von naih tla cun maw, kan hmel khal si a zur deuh deuh, zur deuh deuh. Kan ṭuanmi hnakin kan tuamhlawm awknak kan cem tam sawn ṭheu. Nain tluksiat hlan minung hi Pathian in in rak tuah ih in rak sersiam tikah khan dam verver, hrisel verver. Pathian dan rak pah bal lo sehla cun kumkhua ih Pathian thawi kha ti leng tlang ding an dinhmun a ṭhat zia kha. Cu lawng hman si loin tlaksammi an nei lo rengreng. Culen lawngfang khe an si nain an ning khal a zak cuang lo. A tuihsun ahcun kan buai thluh si ko lo sawm. Kan von zoh asile a pahnihnak ah Pathian in taksa, thinlung, thlarau nei in maksak zet le danglam zetin in tuah. Cuih tluksiat hlan nun kan von zoh tikah hin Pathian sangtu ah um takhratin minung ih dinhmun cu mak em em in cungcuang zetin Pathian a ret. A pathumnak ah himi ka von ruah tla hi cun kei ka lungawinak hi Pathian ah hin a sang nasa si. A pathumnak ah Pathian in amah ih bangpi rori in tuah. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hihi kei ka lungawinak si. Pathian in a bangpi rori in amai hmuihmel kengin in tuah. Ka phuahcop a si lo ho khaw. Curuangah ziangvek kan si khal le, ziangvek na si khal len, Bawipa ih hmuihmel kengin Pathian hmel cuang ih tuahmi ka si. A va sunglawi ve. Semtirnak bung 1 cang 26nak ah cun Pathian in milai tuah thlang uh si. Himi hin Trinity Pathian, thumkom Pathian, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim, Elohim, El Pathian, Trinity Pathian kha a run rel ih, milai tuah thlang uh si, kanmah ih hmuihmel kengin kanmah bangin kan tuah pei. Semtirnak bung 1 cang 27 ka siar peh ding. Cuticun Pathian in milai cu a semsuah. Pathian in saduh a thah men a si lo. Pathian in khua a khang men a si lo. Pathian in a tumtah men a si lo. A taktak rori in a tuahsuak a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cuti ka tuah le a ṭha, cuti na um le a ṭha, cuti ka lo tisak le a mawi, saduh thah men a si lo. A tak rori in um lo ih ta kha milai cu a semsuah ih Pathian in amah ih hmuihmel vekin a semsuah. Pathian in mipa le nunau a semsuah. Cumi cu kan danglam em emnak le Pathian ih in seher ringringnak le Pathian ih thinlung ih kan tan ringringnak le Pathian in kumkhua duhdawtnak in duhdawtnak le hremhmun ih kan tlak in sian lonak san a si. Keimah in duhdawt tluk hin Pathian in nang khal a lo duhdawt ve. Kei in duhdawt cuang lo. Ziangah maw? Nang khal Pathian in amah ih hmuihmel keng a bangpi rori tuahmi na si. Cun Pathian ih bangpi le hmuihmel keng tuah kan sinak hi phun thum in run rel ka duh. A pakhatnak ahcun ziangtluk a sunglawi ti si len Pathian thawn pehtlai awk theinak minung in kan nei. Cumi cu Pathian thawn pawlkom awk theinak, Pathian thawn pehtlai awk theinak kan nei. Cumi cu Pathian bangpi ih tuah kan sinak a pakhatnak ah a sunlawi em emnak a si. Ramsa thawn kan pehtlai aw taktak thei lo. Uico thawn, uico lakah va riak aw lo ti ta sehla, uico 10 lo le uico 20 na theih dah lomi uico lakah cun na itthat thei lo ding. Vate lakah va riak aw lo ti ta sehla, na bia rero ding, an lo thei lo ding. Vate taksa a dang, ramsa taksa a dang, sersiammi kim kha an dang a si nain Pathian in amai bangpi kherkher in in tuah tikah nang le kei cu amah thawn bia aw thei, amah thawn tlangleng thei, amah thawn pawlkom aw thei, a duhdawtnak feel thei, kan ṭong tikah, kan lungawi, kan riahsiat, kan ruah tikah in theihpi thei in Pathian hin mangbangza hin nangmah le keimah hi in tuah a si. A sunglawi tuk aw ti uh law. Kan theih si Eden dum ah Adam khuiah so na um? Pathian ih aw an thei si. Evi le Adam in. Cumi ih Pathian ih bangpi ih tuah kan sinak zawnte ah hin ruangah minung par ih maw duhduh ih kut thlak tla hi Pathian a duh lo. Semtirnak bung 9 cang 6 kha von zoh hman. Mi a thattu a ti, minung a relnak si. Mi a thattu cu mi kut in a thi ve ding a ti. Ka that thei ko, thu ka nei ko, tiin milai Pathian bangpi tuahmi tlunah duhduh ih mi a va that ih khati a va tuahtu kha amah khal thah a si ve ding, amah khal cuti vekin a um ve ding a ti. Ziangahtile milai cu Pathian in amah bangin a tuahmi a si a ti. Curuangah minung hi kan man a khung ngaingai, Pathian bangpi tuahmi kan si. Rom bung 8 cang 29nak, Kolosa bung 3 cang 10, James bung 3 cang 9 pawl kha rak zoh awla Pathian bangpi ih tuahmi kan sinak kha tawkah na hmu ding. Cuihsin Pathian bangpi kan sinak zawngah hin von sim bet ka duhmi cu ruah theinak kan nei. Mirang cun rational life an ti. Cumi ruah theinak timi ahcun ramsa pawl an nei lo. Ramsa khi panga le panga kom ziangzat ha ti vek a sut aw. An um cio cio ding. Uico pawl khal ramsa lakah a danglam deuhmi cu vate pakhat kilo kan timi khi si. Awm ang tawk cu minung ṭong vek an cawng thei ve. Asinain ziang ngaingai khan thleng lo. Pathian kan bangpinak cu Pathian cun khua a khang, Pathian cun rem a ruat, Pathian cun cutin khatin ka ti ding ti. Minung lawngin khami kan nei, sersiammi dangin an nei lo. Anmah le anmah karlak pehtlai awknak te cu an nei ve ko nain an hmailam thu thawi pehpar un cuti vek khati vekin ka um ding timi sersiammi dangin ruah theinak an nei lo. Curuangah Pathian bangpi kan sinak kha ruah theinak kan nei. Cule duhhrilnak tla kan nei. Duhhrilnak zalen. Himi a thupi tuk. Cucu Pathian in a bangpi in tuahnak a si. Ziangah so minung hi Pathian in zukṭuah in tuah men lo. Zukṭuah in tuah seh, in control ding remote control vekin kun uh in ti le kan kun thluang thlo ke. Ding uh in ti le kan ding thluang thlo ding i Pathian dan khal kan pah bal lo ding i asinain cutiin kan um asile zukṭuh le minung cu an bia aw a si hmanah minung kan biak awk vek thawn a theih lo. Tuisan san thiamnak in zukṭuh pakhat khat tla an ṭong thei, an ṭongter ko nain minung thawn pawlkom awknak timi an nei thei lo. Control dan dan in an her men. Pathian hin in duhdawt tuk lawmmam i zukṭuh in in tuah lo. Kanmah ah zalennak in pe i duhhril theinak in pe i cumi rori in Bawipa nangmah ka lo duh kan ti le amah kan zun le kan hril ah hin cun Pathian a lungawi tuk a diriam. A cu lo i zukṭuh vekin in control thluh si ta sehla khansa ding a um lo ding. Cumi cu Pathian in mak danglam zet in tuah thei a duh ahcun asinain in tuah siang lo. Kan duhhrilnak rori i Pathian kan pan, Pathian kan hawl ding kha Pathian a duh. Ka bet hrih ding cu a phurnak kan nei. Cui phurnak timi cu emotion a si. Kan thin a heng thei, kan riah a sia thei, kan lung a awi thei. Bible sungah Pathian a lungawinak tampi kan hmu, Pathian a riahsiatnak tampi kan hmu, Pathian a thinhengnak kan hmu. Cumi pawl kha minung kan neihmi a si. Cuihsin hitin von sim bet ka duh i moral kan ti ding a sual le ṭha ah hin Pathian in Adam a hramthawk i a rak tuah lai ah khan cun a sia a sual amah ah a tuah lo. Pathian in a tuah a sinak vek rori ah cun a ṭha a timi si. Curuangah tluksiat hlanah khan minung in sual kan nei lo. A thianghlimmi Pathian in a zoh i a ṭha a timi kan si. Curuangah khatlamah khami tiang lawng si loin ka von ruat pe, ka von ruat pe. Pathian hmuihmel keng mirang ah cun our own image a ti mei i image von ti tikah khan kha mitthlam han a phunphun a rong suak thei, zukṭuh phunphun vek tla khi rong lang thei. Hitawk i Pathian in kanmah bangpi kan hmuihmel kengin a von ti kherkher hin kan Falam Bible ah hin thu tampi in ruat, Pathian hi zo vek kha si ding ti hi in ruatter i a rak ngaitu zaten Pathian hi zo vek pungsan a si pei. Ruahdan nan neih ka sum. Kei ka ruat rero i hitawk i kanmah bangpi a timi khan ah hin ka zoh rero i Pathian hi kanmah vek minung a si ding. Asinain Pathian cu kan zoh si le Johan bung 4 cang 24nak ah Pathian cu thlarau a si, amah a biatu in thlarau le thutak in a bia ding. Pathian cu thlarau a si. Asinain a form le a pungsan kha zo vek ha ti sila kanmai bangpi in a ti ruangah Pathian hi kanmah minung vek rori a si ko ding tiin ka ruat. Cumi ka ruah hngetnak san kha ziang ha ti si len kan von zoh ding i Bible pumpi von zoh ta sehla minung tluksiatnak thukham hlun kan von zoh, kan von zoh ding i Bible pumpi a focus mi cu tluksiatnak ruang i Pathian le minung a ṭhen aw zomi kha Pathian thawi kan pehzom awk sal ding kha Pathian tumtahmi si. Cui Pathian i form, Pathian i pungsan kha khuitawk ah ha rong lang. Johan bung 1 cang 1nak ah a tirin thu a um. Cui thu cu Pathian hnenah um i cui thu cu Pathian a si a ti. Johan bung 1 cang 14nak ah cui thu cu tisa ah a rong cang a ti. Curuangah Pathian in in duhdawt zia, in zaangfah zia kan thei ih kan cohlan theinak dingah amai bangpi minung kan hnen khalah hin ramsa vekin a rung lo, vokcaw in a rung lo, minung nangmah le keimah vek rori in a rung a si. Curuangah hin ka ruat rero, curuangah kan rak khansa thei, a ṭong tikah kan rak thei thei, in biak tikah kan rak thei thei minung in. Ruang ka ruat rero ih hrekkhat cun hla a tla an phuah ih, van ka thlen tikah Bawipa hnen ka sim ding tla an ti. Van kan hong thlen tikah Pathian hi minung vek si loin sersiammi phunkhat dangpi tla si la, tanyosin a ti so kan neih thei ding. Vok vek tla si ta si la, in so tanyosin a theih lo. Cu ka ruat rero hi tawk ih hmuihmel keng a von timi khal hi a dik a dik lo ti cu ka rel thluh thei lo, kan pumpak zumdan si ko sehla, ka nunnak ah van ka hong thlen tik khalah hin Pathian hi thlarau in kanmah vekin ka hong hmu ding ka zum. Ka hong hmu ding ka zum. Hi Pathian a si ti hi ka hong hmuh hai ka zum lo. Tuah cun mit in kan hmu lo. Asinain a thu in kan zum ih thlarau in kan sungah a ceng. Minung in rong run suahnak khan lei taksa hring a run tikah hin kanmah vek rori in minung ah a rung cang. Cumi si ruangah ruat rero sila Pathian hin in duhnak hi a nasa tuk lawmam in rak sersiam tik khalah hin ziang ruangah so Pathian in sersiam si ti hi ka ruat ih a phunphun amah sunloihtu ah ti vekin, a hrang ih nung dingah ti vekin a phunphun in kan rel thei nain a hram bik hi cu ka ruat rero. Pathian in minung in sersiam ih amai bangpi a hmuihmel keng in rak tuahnak san hi amah thawn lengtlang kumkhua ih pawlkom aw in amah thawn nung tlang dingah a si. Minung hi bang aw lo mi nun tlang a theih lo. Minung le sersiammi pakhatkhat tla kumkhua in um tlang a theih lo. Kan bia aw thei lo. Curuangah hin si Pathian ih ruahnak le thinlung ah hin kan tan ringringnak, Pathian in in hngilh thei lonak, ziangvek dinhmun si kan thlen tik khalah Pathian ih kan parah beidong lo ih tuisun ni tiang duhdawtnak in caan ṭha in on le in thlurhnak san hi amai lungkimnak ih tuahmi ka si ruangah, na si ruangah maksak a zet le khuaruahhar zai special ih Bawipa ih lo tuahmi, amai hmuihmel keng rori sersiammi na si ruangah hin Pathian hin a lo hngilh thei lo. Pathian hin in hngilh thei lonak san a si. Nangmah le keimah in sersiamnak ih a rak hmuitinmi le in rak duhsakmi a sang tuk lawmmam. Amah lawngte cu tluksiat hlanah minung kan dinhmun a ṭha tuk lawmmam. Pathian sangtu kan si, Pathian thawn kan pawlkom aw thei, sersiammi uktu kan si. Pathian in a tuahmi zate tlunah a kilkhawitu kan si. Culai ah nat a um lo, culai dam lo a um lo. A phunphun harsatnak kan timi pawl pakhat hman a um lo. Nan riahsiat za a simi cu, cuti Pathian thawn minung an leng an um tlang hi hmu thei lotu a um a si. Cucu Satan a si. Van ihsin Lucifer cu dawithlak a si tikah a hlanah cun Pathian sungkua a rak tel ve. Mi pakhat phei cun Lucifer hi Bible ah cun a um lo ih hla hruaitu, van ih Pathian mi pawl an pumkhawmnak ah choir leader a si ruangah voikhat hlasak ah hin aw sarih a suahter thei a ti. Cu lawmmam cu an uar tuk si ding ka ti, cuvek cu ka thei lo ih a rel uarnak a si ding, voikhat aw suah. Minung hi mak taktak kan um, aw thum aw li cu bass ti vek, cu si in tenor ti vek, putar aw, pitar aw, fala aw, nauhak aw ti vek ih hiti voikhat suah ah si loin a dangdang ih thleng thei cun um. Asinain voikhat suah ah aw sarih suahter thei cu tutiang ka thei hrih lo. Aw hnih suahter thei khal ka thei lo si. Pakhat cun, pakhat pa cu a rel uar tuk lawmmam ih Lucifer kha ziang tlukin special in Pathian in van ah khan a rak ret. Voikhat hiti a hla a hon hruai a aw kha a mak tuk, aw sarih rori dai aw. Solfa key hman a daih nawn lo. Asinain cui Pathian ih a tuahnak ah cun lungawi loin Jesuh a iksik ih ka tiin a lungawi lo mei, a hngal mei si loin Pathian tlunah um a tum le ve tein kan thei, dawithlak in a um. Pathian thawn an um tlang thei nawn lo ih van ah davawknak a um ih lei ah hlon in a um. Cutikah Evi le Adam Pathian thawn an leng tlang, an pawl tlang kha, an um tlang kha a iksik tuk lawmmam. Iksiknak thlarau hi zumtu nun ah siseh, zum lotu nun ah siseh, pawlkom ah mibur ah a um phot cun Satan a hrawk duh zet ṭheu. Satan ih thlarau a si. Satan ih thlarau a si. Evi le Adam Pathian thawn an pawlkom aw kha a iksik, an lakah le a tel thei nawn lo. Cule veten van ih a piahtana cekci kha a rung thleng ih, hmuan ih thingkung hmuahhmuah nan ei thei, asinain pakhat a lai ta, a sia le a ṭha thleidan theinak hi cu nan ei lo ding, nan ei le nan ei ni rori ah nan thi ding, Pathian ih dan kha a va thlem ih a va bum ih, cule vete in kan thei thluh, khatawkah run rei ka tum lo. Pathian ih dan a pekmi, Pathian ih thu a ummi kha thlemnak ih ruangah cumi cu dungtun tahratin ei lo dingmi theirah an ei le vete cun an nunnak ah thil thleng panga a um ih, cumi in mangbangza ih Pathian ih special a tuahmi nang le kei tuisun ni tiang in run effect thluh si. Cumi in in run hngong thluh. A pakhatnak ah Pathian thawn, Pathian dan an pahbal ruangah an pehzom awknak a cat. Thlarau lamah an thi, a pakhatnak ah. A pahnihnak ah amah thawi lengtlang ringring, amai bangpi tuahtu Pathian kha duhdawttu, zaangfahtu kha an ṭih, an khur, an relh rero. A pathumnak ah Pathian in mawi zet ih a thuam kha, a thuamnak kha a laksak. Salm number 8 cang 5nak ah Pathian in milai original ih a rak tuahnak ah khan sunlawinak le upatnak thawn a thuam. Lukhum bangtuk in Pathian a sunlawinak thawn a khumter a ti. Cumi kha Pathian thawn an pehzom awknak, tluksiatnak ruangah, Pathian ih dan pahbalnak ruangah a cah le vete cun sunlawinak hmuahhmuah an neihmi kha an von zoh awk tikah, ai, lawngfang kheh kan si si, an ning a zak ih, cumi a rah suah cu ziang ha ti si len, an tefa kan zatin minung hmuahhmuah kha sual ah tlu in sual cithlah ah kan rung cang ih, curuangah Pathian sunlawinak kan co ban nawn lo. Rom bung 3 cang 23 ah kan zate in a ti, misual kan si ṭheh ih Pathian sunlawinak kan co ban lo a ti. Kan pupa ṭong ah um, serang in serang a hring ti um. Sunhlu kung ah thei dang a rah dah lo ti tla an rak nei kan pupa pawl in. Cuvek cekci in tluksiatnak ih ruangah cun kan zate in Pathian in a lungkimnak ih in tuahmi, mak a zet le khuaruahhar za zet ih tuahmi, amah ih hmuihmel keng a bangpi tuahmi, ṭha famkim rori in tuahmi tluksiatnak ruangah cun Pathian sunlawinak kan co ban nawn lo ih, kan zate in Pathian camsiatnak hnuai ah, sual hnuai ah kan tlu lut thluh a si. Curuangah tuizan caan ah kan duh lo zet ko nain, kan duh maw, kan duh lo maw, Baibal Ca Thianghlim ih in sim bangtuk in tluksiatnak ih ruangah nangmah le keimah cu run ṭul, nangmah le keimah cu bom ṭul, nangmah le keimah cu Pathian ih in tuahmi hmuahhmuah hloh caan thluh tuahtuah hin kan cang a si. Curuangah tuizarh sung khalah pehzom in cu tluksiatnak ih ruangah minung cu ziangti vekin Pathian hmaiah kan um ti kan zoh peh ding. Pathian in mak zetin in rak tuah ko nain, ṭha zetin in tuah ko nain, tluksiatnak ih ruangah kan sung thluh ih Pathian in amah thawi kan pehzom awknak hmangin fapa bangnak ih in hruai kir sal kha Pathian ih tumtahmi a si. Amah lawngte cu ziangtlukin na dinhmun a si a, ziangtlukin na damlonak, ka damlonak hi thlarau lamah a rauh timi na theih feng tengteng a ṭul. Ka ṭong ka rung kharnak ah hitin, kei Pathian thu hi ka rak ngai rero ih, ka nauhak tet lai sin Sunday school kai kim pawl ka si. Amah lawngte cu crusade khat ka ngai tam zet, ka nunnak Pathian in thlengnak ah hin hmanrua pakhat a simi cu ngai nuam lo zetmi misual ka sinak thu kha si. Curuangah kan dinhmun a siatzia, tluksiatnak ruangah ziang dinhmun tiang Pathian mithmuh ah kan thleng ti kan theih feng tengteng a ṭul. Cumi kan theih fengnak lawnglawng in Pathian in duhsakmi lamzin, rundamnak lamzin ah kan feh thei ding. Ruangah sual thu na fiang lo, sual thu ka fiang lo asile Pathian in rundamnak tla lungawinak taktak hi co a theih lo. Pathian in tuahnak san kha tuizan ah hin maksak zet le khuaruahhar zetin Pathian in amah ih special design kan si ko nain tluksiatnak ruangah Pathian bang nawn loin bumtu Satan sawn liangri kan bum ta, kan bang ta a si. Curuangah tuizan caan ah Na nunnak le ka nunnak ah kan check aw ding ih ziangha kan bang? Pathian original in tuahnak ah kan kir sal zo maw? Maw cuih tluksiatnak ih rahsuah effect ah tu tiang kan um lai timi kan zoh ding. Zaangfah tein kan peh ding ih thaizing lamah, thaisun lamah rak ngai peh uh, ziang ruangah tile kan thu ih a laklawh zet. Himi zawnte ah hin tluksiatnak in ziangtluk poi minung in hngong timi kha kan zoh peh vivo ding a si. Pathian cun a ṭha bik in in tuah nain tluksiatnak ruangah a sia bik dinhmun kan thleng timi tiang kha tuizan caan ah Pathian thu kan hlawm awk theimi sehla Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Kan zapi ten dingin Crusade hlabu sungta hla nambat 22 Pathian thu lawng timi thawn thangṭhat kan nei pei. A har, a har e, hi lei kan nun hi beidonnak lawng a si. Nun nomnak hawl in kan nun a liam, duhkim um thei si lo, aw a har e. Pathian thu lawng hi e, ka hrang lungawinak, ka cawldamnak le ka hnangamnak, ka beidong caan ah thinnomnak ka ser ṭheu. Ka damsan cu Pathian thu lawng a si. Ninghan riahsiatnak, ṭahnak sungzikpi in zel maw leitlun ah in hruai kir ding vanzai aw nuam ah, harsatnak ram cen lan ding in siang lo. Pathian thu lawng hi e, ka hrang lungawinak, ka cawldamnak le ka hnangamnak, ka beidong caan ah thinnomnak ka ser ṭheu. Ka damsan cu Pathian thu lawng a si. Zumtu hmaisa pawl nunnak cuan ve man, leipar mawi tan lo ih an nun liam tiang Bawipa ih hrang ṭuan in a nung Pathian thu lawng an hrang damnak. Pathian thu lawng hi e, ka hrang lungawinak, ka cawldamnak le ka hnangamnak, ka beidong caan ah thinnomnak ka ser ṭheu. Ka damsan cu Pathian thu lawng a si. Thlacamnak kan nei ding. Pathian in amai bangpi rori in a hmuihmel kengin, special rori in amah thawn kumkhua in a lennak, a fimnak, a ṭhatnak roco ih cen dingin in tuah khal sehla, tluksiatnak ruangah minung le Pathian cu ṭhen aw in kan nunnak cu ṭahnak, mitthli tlaknak, natnak, damlonak, buainak thleng khal sehla, cutiin a duhdaw zet ih a sersiammi pawl cu tanta mei loin, hmetthat mei loin, seherh ringring in, zawnruat ringring in nun kan neih theinak dingah tuihsun ni tiang in hngak hrihtu, cemni nei lo kan Pa Pathian duhdawtnak, a nun liam in in tlentu Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le cuih thutak kan theih feng theinak dingah kan sungah in cencil ih hnangam daihnak in petu Thlarau Thianghlim pawlkomnak cu Pathian fale a ngaitu nan zate hnenah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen.